Assalamu alaikum. Aijja dinor sorbocéc fawa hóbor. Aijja dinor hóbor óiye de, goto hailla añí onoráre hoóilam, zará niyomito hóbor só, tará fúinno de tákibo. Zibá niki Amerikaye Iranore 48 gónta ultimatum dil, ortát cómo dil. Tóile hítara hoiyé de ki, Hormuz fúnalire zudi 48 góntar bútore kúli no dódde óile torore eén hámla goijjúm, ze hámlar dara tor decóre andár gorí felaiyum. Tor zibá niki biddut kendro asé, ortát karunor kendro, híbare dase añára ekdóm céc gorí felaiyum, eén hoiyóre dase Iranore húmki dil. Tóile Irane híyanor juab mazé hoiyé de, hóde tui zudi añár biddut kendror mazé zudi tui hámla goros de óile, tor zeçé zeçé, Middle East or mazé zeçé zeçé biddut kendro asé, añára héçe hámla goijjúm, ar héçe hámla gorí boói no táikkum, tor zeçé bank asé, ar tor bebsa banijja zeçé asé, tor kompani zeçé asé, añára héçe héçe hámla goijjúm. Ar fanír cúdonagaror modde añára hámla goijjúm, tóile Arob doula ókkole sagorottú faníre refine gorí há de, tóile añára héçe hámla goijjúm. Israilor bútore zeddún niki biddut kendro asé, ar dase zeddún niki héndilla tor bank ókkol asé, añára héçe hámla goijjúm. Añára fura Middle East ore añára andár gorí felaiyum. Eén hoiyóre dase Irane ulta juab diyé. Tói ulta zettún juab diyé, Amerikar gola fúai giyói. Tóile tará hoóde, tará dase jeneral ókkol ziín asé, hítara hoóde Irane yar age ziín niki hoiyé hé motabek tará goijjé yó ar maijjé yó. Ehón Iranor bútore zudi biddut kendror mazé hámla goródde óile Irane zaga hoiyé de hínor mazé hámla gorí dibo. Tóile hámla gorí dodde óile fura Middle East andár ói zaiboi, Israil andár ói zaiboi. Tóile decór bútore atonko cúru óibo, tóile Amerikalla buli aró boyonkor cómo aít fare buliyóre tará dase jeneral ókkol hoiyé. Tói yián fúniyóre dase Amerikaye zibá niki ultimatum dil híba 5 din fissá loi giyói. 5 din fissá loi zaiyóre tará hoódde añára apazote 5 dinolla añára ultimatum íba fissá loi giyí, añára fore zaiyóre yián siddanto loiyum, eén gorí dase, eén hoiyóre aijja Amerikaye elan goijjé. Tóile onorá ebar buzón, Iranor hañsé Amerika hári giyói de yián mane ek dóronor buzá zar. Tóile hítara Iran loiyóre honó bote honó mikkáttú hári no fare. Tóile tará Irane hoiyé de, hóde tui zudi añáre hámla goródde óile age túramura Hormuz fúnalittú ziín niki zaáz túramura añára nilto dilam, nilto ditam. Ehón zudi hámla goródde óile ek fúça tel, ekkán zaáz añára nilto no diyum. Te eén hoiyóre Amerikar ekdóm mane ki ói giyói, kúm haram ói giyói, tará dase ki goríbo, ki no goríbo, tará dicá hára ói giyói. Tóile taráttu dase baiddó óiye e ziníc iínottú mane nili zaibolla buliyóre, mane no maribolla buliyóre. Tóile Iranor dase ek dike sailé Iran ziti giyói de yián buzá zar. Tóile Amerikaye Iranor ziín niki biddut kendro asé, Iranor bútore zudi hámla goródde óile, tóile Irane Middle East or mazé, Arob dolar mazé, Saudi Arobot, endilla Arob Emiratot, endilla Jordan, tarfore Kuwaitor mazé, eçé hámla gorónor Iranor ki dorkar? Héen goródde óile, tóile Arob dolar mazé ziín niki Arob Emirat, Saudi Arob, Kuwait, Jordan, iín asé de, tará óiye de Amerikar dase bondú. Tóile tará zendilla hoó, tarár bole dase Amerika eçé, mane Amerikar gáñthi gura faijjé, ar dase tarár bole dase bout kessú tará goré. Tóile tarár dase saf zudi foredde óile, tará zudi saf no dodde óile, tará suzugita goredde óile, tará dase Iranore maribolla buliyóre Amerikattú beci ki óibo, suzuk óibo. Toi hétolla buliyóre suzuk híyanore bondó gorí dibolla, tóile dase ki nam bole Iran zudi héçe hámla goredde óile, tóile uitarattú baiddó óiye, baiddó óito, baiddó óibo, uitarar mane Amerikare mana goríbolla, tui eçé hámla no goris, tui hámla goredde óile añárar endilla endilla hóti ór, tui dase ki nam bole eçé hámla no goris. Héen hoiyóre tará yó saf dibolla buliyóre baiddó. Toi hétolla hín saf hín dase Amerikar hañsé foóñse, tóile Amerikaye mane ítarar dase zeénni bondú bandób asé, tará saf dedde óile Amerikaye ar honó surote mari no fare. Tóile tarár dase, hílla zudi tarár zudi ocánti goredde óile tar decóttu tará Amerikar neli zai foribó. Toi híyanolla buli tarár hotá fúna fore. Toi híyanolla Irane héçe mare de. Tóile arekkán hóbor óiye de, ehón zettún ziníc yián tará zettún lamai no farer, honó surote gorí no farer, ta Hormuz fúnali kúli no farer, tóile tará zibá niki yar age hoilam onoráre Marine sena, commando sena ókkol, 4500 sena ókkol fathaibo buli hoódde fúna zar Hormuz fúnalir mazé. Tóile tará eçé Hormuz fúnalir mazé 4500 sena lamaiyóre Hormuzore dohól goríbolla buliyóre fikir gorér. Ehón Hormuz zudi Iranor átot ódde óile ehón duniyaire dase tará super power dase giri daháibolla buliyóre. Tóile ehón super power giri dahái no farer. Tóile te hoódde añí dase super morul, duniyair mazé super power. Tóile to añár hotá fúna foribó. Héen gorí dase Irane sokó sokó juab der. Tóile ehón duniyaire daháibolla buliyóre, ar duniyair mazé telor cóngkot fori giyói, telor obáb fori giyói. Ehón dase tattú baiddó óiye ehón duniyai tará saf der, tui lorai ibá mani oboido zuddó goijjós, zuddó gorónor zoriya añárar telor cóngkot fori giyói, añárar telor obáb fori giyói, añárattú honó moto tel nái, añárar dase bebsa banijja, stock market, fottíkkán zinícor mazé obáb fori giyói, ehón dase te dicá hára ói giyói, te mane ek sáte ek dhuilla dhuilla hotá ókkol hoó cúru dóijje. Tóile Irane hoódde, tui zudi commando bando lamodde óile tará welcome, tui aái sa eçé. Tóile aiyór de óile de asé tui etún buzibi, tui zinta aibi, tui de asé ki nam hoilé toré ekkán fún bori bori de asé toré decór mazé fathái diyum. Eén gorí de asé híyano de asé Amerikaye de asé fatháibo no fatháibo, ehón de asé bicí kiyót fori giyói, mane duwa salat fori giyói, ehón fatháibo hoór héng fúna zar, kintu fathát de óile Iran loiyóre ziti faribó de yíanor ekdóm acónka nái. Héng hoiyóre de asé duniyar bicécoggo ókkole mane hoó bula gorédde dahá zar. Tóile onora notun notun hóbor ókkol faibálla bóliyóre, ekdóm sóiyi hóbor faibálla bóliyóre, onora JBR 21 TV re subscribe gorí face tákun. Ar share goríyóre oinnoke dekár cúzuk gorí diyun. Assalamu alaikum.